Iti napalabas, imalugot met lang ni Criselda iti simple ken secret marriage akayat ni Victor a panagsimpada. Iti sabalya bangir, naburburtsaan met da Dorothy ken Dominic iti pandangan ni Chona iti naalsem. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy tinobela tayo anapaulungan. Si iti barukong. Apay nagsubli ka pa ilan, Dominic. Sana ka makaid na. Aging kay tijak mamuan, nasaya atin tirik na. Agyaman na kiti concern mo kanyak, Dominic. Ngayon pagdanagam. Nasaya atin diriknak. Apay nga ro da, nakasweater ka arimwar iti silit mo. Ha? Ne, Apay na... madinsa talaga tirik na. Nan, dapat man timoging mo. Awat mat gurigor mo magpaiso. Kunak mata nasaya atin diriknak. Apay aya pakibiyang am amin. Sweetheart. Agawid ka nga, Rodan. Numakay na nakamutan. Kahit kung nagsarsarita tapay lang. Anya ko maman ti pagsaritaan ta. Nyay bagbagaking kakasar. Ay na, Dominic. Dakulit ka launay. Saan mo kumapay nga palagip de taba nagkanyak? Isunsapay ka ti pakamatmad yan tiriknak. Unay kan. Ay, saan mo siguro ang mabalin na dahil ti panggapuan. Ti panagmaritirik na. Gapo, tasan ko pa'y akayat ti makiasawa. May stress sa kitar aramidam. Di lang mabalin? Saan mo pa'y lang irangrang dahil ta nagkanyak? Sige malangin. Ang mga nagsakit ka pa'y gapoy ti dahil ta. Pakabasulak pa. Basit lang nga nagiti asikasun mi papeles. May panggip iti panagkasarmi kini Criselda. Diyos ko. Sapay la ko matasan ang maamuan ni Chona ti madama itangas asikasun mi kayo ayat. Asino nga tareto nga mauawag kanyak. Apa niya? Ni Chona. Isutay tayo mauawag. Apa niya ta? Hello, Chona? Kumusta kan, Victor? Apa tayo mawag ka ba rin, Chona? Gapot na kayat ko ama-amuham. Sana nasaya tirik na kita. Matmaditi pagbakik. Anya ko makanyat? Numaditi bagbagin. Saan ka kadya concern kanyak nagsakitak? No concern nakmalkin ka. Kas may salay nga pagayam. Di lang mabalin. Kuyugan na kinton bigat. Sa dino? Ija ospital. Kayat ko tiyak pa-check up. Anya? Taapay asyak ti pagpakuyungan. Idinto tani Dominic ti kayat mo. Sikat ti kayat ko amang kuyog kanyak. Tiyak kayat. Anyan tulangan ti sawan kadata da Dominic kin Criselda. Nung maamuan da asyak ti mangkuyog kan kay ti doktor. Saan ka madanagan? Taore kuyugan nak. Saan danto ama-amuan? Narigat ti di agsak bay, Chona. No kasta? Di nakuyugan inton bigat. Sikadulatan ti mapan. O di mo kaya tagpakuyog ni Dominic. Sige. Saan ka pilitan na madika? Saan nagtukuman nga wawagan, Chona? Victor, among ka di? Amo bang anak unay na mangagkot ang boses mo? Anya? Juan Victor, mabang anak lang unay na mangagkot ti boses mo. Dominic,
Sigamit ti mayat ti bagi na itang umiinom nga agmay maysa. Pare, kahit ko tagbarta. Anya? Tabay mo pare. Gapo kayo ni Chona. Anya? Iso manen ti makagapo nga aginiinom ka. Wan nga rod. Sumsak ba yung istorya? Tugaw ka. Danggayan na kang nagbarta. Sige pare. Sana unay makaaro ita. Pamagusto lang ti panagtugaw ko. Nagyaman nak. Oh, dada. Sakbukan di baso. Oh, shit. Sakbay ng uminumak pare. Di na mabalin ang maamuan nga muna. Nung apay anityo na tirason iti sangsangwan ita ti arak. Makakatawa magking ka. Nala, ibagakon. Di na kaya tinsingasing ko pa nagkasalmi. Pilitin pare. Ado na pilit ko. Ngayam ko na. Adi na pa'y kaya ti makiasawa. Inaklon na ngagpaisot ayat ko. Ngayam kasla dayo magtirik na na kanya. Anya? Mariknak. Asanak ngay ayatan. Rumapiin. Ngam, at tapay lang nakitikon taway akas na maululaw at marurusok hak. Apay nga minakastoy ti marikiknak. So na, iha. Kunak man no timret ka ni Isirib mo. Sana pa yung makaturog, mami. Nasaya at kadimot lahagan, tirik nam. Wan, mami. Okay. Nasaya at numayaten, tirik nam, iha. Ngam, masalutsod ko man. Apaya kayat mo matan, ti naalsam. Ha? Mami. Oh. Apaya na pamulagat ka iti sa ludsod ko kan ka iya. Amo, mas taawak laeng. Ngamin, sigod at di mo kayat timangan itinhalsam. Ita, gimatang kakit din iti mangga. Inipos mo pa eh. Mami. Basta, kahit ko timangan, itinaalsam. Dayjay laang. Mga nointon bigat. Gumatang ka manan, itinaalsam, iha. Mami, dakas ka di? No kastaman bilang? Saan mo't kit di adakas? Ngam, mga nagsakit ti tiyan mo. Tadi kamat na irwa mamangmangan, itinaalsam. Kunada nga damot pagsayaatan ti mannangan kadagiti na alsam. Pudnot ako nam, iha. Ta vitamin C kat nga rod, ti maipay na iti bagi, tinaalsam. Ngam, di ka unay, amangan no agsakit ti tiyan mo, iha. Aday ta, nakarubuat akon. Nakasagana akon, no may nakdagasan ni Victor. Ada ka di manin pagdayo ita, kini Victor. Adda tatang, kat ko na sa panat yung may mangdagas kanyak. Isa nga sinapak mat ti nagrubuat. Ado ka di pa'y ti kurang ti papilis yung agkasar. Basitan, siguro kat malpas mi amin nun itang agmalam. Nasaya at ano kasta? Numalpas mi, isa ron minton amapan kasarita ti mangkasar kada kami. Wala anak, kat agad-andad kayo kadagiti papanan nyo, Wen tatang, Ado pa'y di rumbang nga si kaswanyaw. talaga tatang. Awan pa'y nagatang mi abado mi ngagkasar. Kan awan pa'y wedding ring mi. Anay, adan ti service ni Victor, anak. Imbaglakit din.
Tainik kan dati service na alugan, iti talyer a pag-ubran na tatang. Alay, agpuspusinan anak. Sige tatang, inakon. At tita, nakarumpat akon. Papanakon. Oh, Chona, iha. Papanam. Nakarupot ka man. Kwa, mami. Anya nga ta di pagkak. Di pagkak nga ta, mapanaagpa-check up. Oh, Ano surutin? iha. Di ka matin sumumbat. Kunak, sa dino ti papanam. Makisinara ka kitimay sa agayam ko. Ni Criselda. Ay, saan, mami? Nabayagan na linaksid ko agayam ni Criselda? Chona, iha. Talaga kadyasanan nga agsubli ti sigod alangan-langan nyo ka ni Criselda. Saanan, mami? Sika, ti ayad na. Gaputan ni mo amo ti mamakawan, iha. Mami, mabalin ka di asaan tayo apagsaritaan ni Criselda? Chona, iha. Mamakawan tupay ti Diyos. Anyan tulakit din kada tayo, aparswana. Saan ka Diyos, mami? Tapno tuladak. Iha, ruk atam ko matigura ti tapusom. Tabarang agsubli pa'y tinasaya at alangan-langan niyo itigayam mo. Saan kun akali ka guman ti panagsubli ti siko da panaggayam mi, mami? Kamaudyanan na. Nalpas tamat la amin ang nagiti papeles na agkasar, mahal. Uwed, mahal. Kat isarunong tamat nga si kaswan dagiti arwaten tangag kasar. Oray simple lang atrahi di boda ti padait na, mahal. Awan matunay bisita, dumaray ti kalay sata. No, shoot ko nam. Sige. Sige ti matungpal, mahal. Oray siya kat simple lang abarong Tagalog ti padait ko. Oray simple lang ti arwaten tangag kasar, mahal. Tinapatan. Ti seremonya ti kalay sata. Uwen. Ado dagiti nagasawa nga nangina dagiti arwaten daan nagkasar. Ngem kalpasan ti sumagmamano a bulan uno tawen. Nagsinadamit laeng. Gapot saan nga ti arwaten? Udno ti kinaado amay sagana amakan ti rason nga agpaw ti relasyon dagiti agasawa. No di ka ti kinapudno ti tunggal maysa kadakwada. Jak meten na sa ludsod itaikan ni Chona. No asino ti pagayam na apapanan na. Itay sa ludsod no ni Criselda ti papanan na. Kuna na matasaan na. Adan sakit di sanga ili. Siyaklatan ti mangilo ka titiri daw. Tadamat ti tilikudan da berta ken ising. Naimbaga bigatyon ti. Ikamat, iho. Di kay ko mamaumuman no kanayon ti ay ko. Saan, iho? No, apay nga minanay sawang kutikas dyan. Kaumumay mo nga minilikalman. At nakamanan di ka. Kuhan ti, awisi ko man ni Chona. Lading itak, iho. Saan mo na naabutan ti anak ko? Ha? Napanan na. Ada ka no gayam na apapanan na. Iti balay da Criselda? Saan ko na namat? Saan na kanon at arigagayan ti panagpagayam dapay kan ni Criselda? Kunak no, makakuyog ko iti papanak. Dominic, iho.
iti sabaalin tulak ta nagundaway ti pangawisam ken kuana. Kumusta? Nasaran ta ka di anang bigatan? Oh, wala po. Kasi ti Diyos. Naganaygay mo ta naggrubwat itay biga. Anya nga ta ti resulta ti panang check up ti doktor kanyak. Sapay la ko, ma. Tawan grabe a sakit ko. Namapay nga tapos resong kandat ta ti pan nakarurusok ko. Anya ti kapuna. Ti doktora nang check up kanyak. Ison ti umasidat ti toy. Doktor, anya ti findings yan ti panang check up yung kanyak. Ada ka di sakit ko, doktor? Awan, misis. Positive. Agdadagsen ka. Anya? Doktor, balasa ang pilaan. Masiko ka? Mabit laeng. Umayon. Nembangal daw yo, tatadamian. Dilaim imay dito ni Victor? Imay, ngem adda na pananda kini Criselda. Oh, napananda nga dahatata. Daglukon na ibagak matan. Tatadamian? Ako napandanag pa siya baraw. Sayang. Nagpakuyog ako man. Awan mo't gayam. Ngamin, di mag-asa kay Gitalyer kat awan mo't saan ka na si Mrek. Pasensyakan Oh, sige tata, awan na nyaman na. Baliwak tulatan ti umay. Sige rat, mapanak pa eh. Mahal, talaga napintas siya na pilim a design amadayit akawas mo. Inton agkasarta. Simple, elegante. Ibagam ang mga numanginaan kay tinedya na pili. Pumili akiti sa bali. Saan, mahal? Okay kanyak ti ibaga ti designer abaya dyan napili a pagkawas mo inton agkasarta. Agyamanak. Talaga asanak ang nagkamalyan ang aklo ni tiyayat mo. Taman nakaawat nga. Wen, gapo tayo ayatan ka unay. Wen nga yan. Mapantanton ka sarita ti padi amang kasar ka data. Inawagak nga rod itay. Kat, anya ti kunana. Awan ka riti papananay. Awan itay dya parokyana. Tadanapan na ng misaan. Sayang. Mayat kumano, makasarita taitan. Baliwan talaang nga namapan ka sarita. Kapilitan, mahal. Sige, agawid tan. Adamdama pa'y. Mapanta pa'y agmerienda iti restaurant. Apaka ngayan to ti resepsyon tayo ito nagkasarta. Sige, mahal. Kaya't ko ang makita dyan kun kunam apakaangayan to ti reception. Anya pay, dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti barukon.